A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Tov zorqv yie yietc zungv taux dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie Bienh Fou Orn. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Yaac laengz zingh mienh muoz oc, dongh zanc-zanc duqv daaih juangc jienv muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou oc. Hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux, mbuo oix hoqc taux naaiv Ho^se^yaa naaiv buonv sou. Hnangv naaic jiez gorn mbuo oix hoqc naaiv buonv sou oc, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux, mbuo tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh mbuo, njaaux mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv naaiv buonv Ging-Sou oc, bun mbuo zanc-zanc maaih qangx maaih ziangh hoc daaih juangc jienv hoqc naaiv buonv sou. Liuz tov Singx Lingh ganh yaac longc Ging-Sou caux mbuo dauh dauh gorngv waac, longc Ging-Sou njaaux mbuo oc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Dorh zic mbuo nyei Tin-Hungh, zoix hlo hlang jiex Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh corc bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv, bun yie mbuo ziangh jienv duqv buoqc zaangc Tin-Hungh, duqv fu-sux Tin-Hungh. Ziouv, ih hnoi aengx benx gorngv longx haic nyei qangx, benx longx haic nyei ziangh hoc, yie mbuo aengx duqv maaih qangx daaih hoqc naaiv buonv Ging-Sou, Ho^se^yaa naaiv buonv sou. Tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo dauh dauh hoqc naaiv buonv Ging-Sou, bun yie mbuo maaih cong-mengh maaih wuonh zaang, yaac bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou, yaac bun yie mbuo mv dungx piatv yietc zaang, mv dungx piatv yietc douc, bun yie mbuo hnoi-hnoi zanc-zanc maaih qangx maaih ziangh hoc daaih juangc jienv hoqc naaiv buonv sou. Yaac tov Singx Lingh ganh dorh yie, bun yie haih porv mengh duqv Ging-Sou, haih porv duqv mengh, bun yie mbuo zungv dauh dauh muangx liuz haih bieqc hnyouv, yaac haih dorh mingh longc tengx yie mbuo nyei maengc, yaac ceix yie mbuo nyei sienx fim, yaac ceix yie mbuo nyei maengc. Yaac tov Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv njiec taux yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc gan jienv Tin-Hungh nyei waac bieqc taux yie mbuo maengc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo daaih mangc taux Ho^se^yaa Sou. Mbuo daaih mangc jiez gorn waac. Yiem Ho^se^yaa taux Maa^laa^ki Sou maaih 12 buonv nangv nyei douc waac sou. Mbuo heuc naaiv deix sou benx faix nyei douc waac mienh. Mv baac heuc I^saa^yaa, Ye^le^mi, E^se^ken caux Ndaa^ni^en Sou benx domh douc waac mienh. Mbuo heuc faix nyei douc waac mienh maiv zeiz weic zuqc sou nyouz, sou nyei jauv-louc, mv baac weic zuqc sou fiev daaih nangv nyei. Naaiv yaac maiv zeiz gengh hnangv naaic nzengc, weic zuqc Ho^se^yaa Sou dongh fiev daaih gauh ndaauv Ndaa^ni^en Sou. Hnangv naaic faix nyei douc waac mienh douc jienv haic nyei fienx. Ninh mbuo yaac benx longc jienv haic nyei douc waac mienh. Mienh muoz aac, faix nyei douc waac mienh hnamv haic ganh nyei guoqv, ninh mbuo yaac maiv zeiz ga'naaiv-doqc. Maiv oix caux mienh ninh mbuo gorngv taux zien sic. Tin-Hungh nyei naamh nyouz baamz leiz-latc se 10 diuh lingc. Mienh oix zuqc zoux longx zoux kuv sic. Weic naaiv camv jauv mienh cingx daaih a'loc dorh faix nyei douc waac mienh daaih gorngv. Mv baac ninh mbuo maiv mangc taux naaic deix douc waac mienh gorngv jienv nyei sic. Mbuo hoqc Ho^se^yaa Sou nyei douc waac ziouc haih buatc deix baav naaiv deix jauv-louc. Faix nyei douc waac mienh donv I^saa^laa^en Mienh maiv dungx caux ganh fingx maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo gengh hnamv ganh nyei guoqv, za'gengh gorngv duqv hniev haic taux mienh maiv ziepc zuoqv nyei gunv guoqv, dorngc doz-leiz yaac leih Tin-Hungh go nyei jauv. Mienh muoz aac, mbuo aengx daaih mangc taux fiev nyei mienh, Ho^se^yaa. Wuov zanc I^saa^laa^en bun nqoi benx i norm guoqv. Ho^se^yaa yiem I^saa^laa^en baqv bung douc waac, naamh bung se Yu^ndaa Guoqv. Mbuo aengx mangc fiev nyei ziangh hoc, Utc^si^yaa, Yo^taam, Aa^hatc caux He^se^ki^yaa zoux Yu^ndaa Hungh nyei ziangh hoc. Yo^aatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, zoux I^saa^laa^en nyei hungh gunv nyei hnoi-nyieqc. Mbe^e^li nyei dorn, Ho^se^yaa, zipv Ziouv nyei waac. Yiem wuov Ho^se^yaa da'yietv zaang da'yietv yiemc. Ho^se^yaa jiez gorn gorngv taux Yu^ndaa nyei biei dauh hungh, aengx gorngv taux baqv bung guoqv, I^saa^laa^en nyei hungh, weic zuqc ninh mbuo caux Ho^se^yaa m'daaih dongh wuov doic mienh. Ho^se^yaa cingx daaih gorngv taux ninh mbuo dauh dauh hungh. Ziux naaiv buonv sou fiev jienv nyei sic bun mbuo hiuv, ninh benx I^saa^laa^en baqv bung guoqv nyei douc waac mienh. Ho^se^yaa douc waac nyei ziangh hoc, Aa^motv yaac benx yietc dauh I^saa^laa^en nyei douc waac mienh, naamh bung guoqv. Yu^ndaa aengx maaih Mikaa caux I^saa^yaa zoux douc waac mienh. Ho^se^yaa fu-sux Tin-Hungh 60 hnyangx nyei dorngx. Mbuo yaac buatc ninh douc taux I^saa^laa^en zuqc guaatv mingh nyei sic. Nqa'haav cuotv daaih doix-diuc nzengc. Mienh muoz-doic aac, ninh se hnangv Ye^le^mi yiem baqv bung guoqv kuinx baeqc fingx gorngv, ninh mbuo oix zuqc guaatv mingh zoux nouh. Nqa'haav cuotv daaih doix-diuc nzengc. Ye^le^mi yaac yiem buatc jienv naaiv kang sic. Ho^se^yaa kuinx baqv bung nyei guoqv gorngv, ninh mbuo oix zuqc guaatv mingh yiem Atc^si^lie. Cuotv sic wuov zanc ninh yiem yaac duqv buatc. Hnangv naaic Ye^le^mi caux Ho^se^yaa maaih camv nyungc fih hnangv nyei. Mienh muoz aac, mbuo aengx daaih mangc taux sou nyei domh hoc-dauh. Naaiv buonv sou nyei domh hoc-dauh se tov nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yiem maaih norm zunh doz nyei hoc-dauh se baamh gen hluo jiex nyei zuiz. Lengc jeiv gorngv taux naaiv buonv sou nyei domh hoc-dauh, yie oix dorh daaih benx Ho^se^yaa jiez gorn douc nyei kuv waac. Mbuo daaih mangc baamh gen gauh hlo jiex nyei zuiz. Mienh muoz aac, mienh aah loc gorngv, ih zanc zunh doz nyei waac maiv maaih hniev-daauh. Gorngv daaih maiv cing, horpc zuqc benx yiem deic-bung-huaang heuc jienv nyei qiex. Mv baac daaux nzuonx kungx oix zunh bun mienh muangx liuz, haiz oix kuh jatv hnangv. Da'faanh naaiv deix gorngv-hemx nyei waac zien nyei nor, camv nzunc gengh zien nyei lorqc. Weic zuqc mienh maiv bungx laangc nyei zunh taux yiem seix zaangc la'nyauv nyei sic. Laaix gamh nziex mienh daanh fai gamh nziex mienh muonc mienh muangx liuz maiv a'hneiv. Haaix zanc horpc zuqc za'gengh zunh taux zien la'nyauv nyei sic, yaac kungx oix dorh nzung fai kuh muangx nyei jauv daaih zunh hnangv. Horpc zuqc gorngv, sienx Ziouv Yesu Giduc ziouc duqv njoux, yaac maiv gorngv. Mienh muoz aac, saaix liangx nyei dorngx yietc hlaax fiev cuotv yietc buonv nyei sou, caux camv nyungc box fienx nyei gong zungv biux mengh taux zien kuonx hnyouv nyei sic. Naaiv deix box fienx nyei gong caux mienh jiu tong yaac njaaux naaiv deix mienh hiuv taux zien-zien dongh ih jaax hnoi mbuo buangh jienv nyei sic aqv. Mienh maiv hnangv naaiv nor zunh, maiv zunh la'nyauv nyei sic. Hnangv Ho^se^yaa douc nyei waac se zuqc gorngv taux kuonx hnyouv caux yiem seix zaangc nyei jauv. Weic zuqc naaiv se dongh Ho^se^yaa oix douc nyei waac, maiv zeiz benx kuh mangc nyei sic. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv, se gorngv mbuo oix bieqc hnyouv Ho^se^yaa Sou, Ho^se^yaa douc nyei waac se benx nzauh nyei sic, gorngv taux hmuangv doic bun nqoi, maiv dongh hnyouv. Hnangv naaic Ho^se^yaa nyei maengc se hnangv ninh ganh douc daaih nyei waac nor. Ninh yiem zanc-zanc maaih da'hauv nyei hmuangv doic, hnyouv mun jienv cuotv mingh kuinx guoqv nyei baeqc fingx. Ninh hiuv duqv cing Tin-Hungh haiz hnangv haaix nor, weic zuqc ninh ganh yaac haiz hnangv naaic nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, hmuangv doic benx zuangx mienh wuonv nyei gorn-ndoqv. Maanc fingx yaac hnangv naaiv. Yiem jiez gorn Tin-Hungh ceix hmuangv doic bun mienh. Domh zuangx nyei sic caux hmuangv doic nyei jauv se jienv haic nyei. Hnangv lungh ndiev a'dorm fai faix haic nyei ga'naaiv se longc jienv haic. Maiv gunv faix haic nyei a'dorm gapv jienv benx lungh ndiev maanc muotc nyei ga'naaiv, camv norm faix nyei hmuangv doic gapv jienv yaac benx yietc guanh mienh. Ziex norm nie-zun gapv jienv benx nzueic nyei biauv. Maiv maaih haaix norm guoqv zaangc gauh henv ninh ganh hmuangv doic nyei mienh. Weic zuqc hmuangv doic zoux bun zuangx mienh haih maaih ziex nyungc yaac kuh mangc nyei. Hmuangv doic dorh mienh daaih gapv doic, mouz norm hmuangv doic zungv longc jienv haic nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, biauv se mbuo yiem nyei dorngx caux mbuo yiem seix zaangc zoux nyei sic. Yiem mbuo nyei biauv mbuo gauh haih bungx laangc ei jienv ganh nyei hnyouv zoux. Mv baac se gorngv mbuo oix cuotv jauv mingh haaix, ziouc oix dorng jienv maiv hnangv mbuo yiem ganh nyei biauv zoux nyei. Hmien mueic yaac maiv hnangv mbuo yiem biauv nyei. Mv baac yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo ei jienv ganh haiz fai hnamv nyei zoux cuotv daaih. Mienh muoz aac, weic zuqc hmuangv doic ndongc naaiv nyei jienv, Tin-Hungh cingx daaih maaih nyungc baav za'eix beu jienv hmuangv doic. Ninh longc wuonv nyei jauv weih jienv hmuangv doic. Yietc nyungc wuonv nyei jauv se dongh dorng jaa nyei jauv. Tin-Hungh hietv hnyouv taux dorng jaa benx hmuangv doic gauh camv baamh gen nyei ganh nyungc gorn zaangc. Baamh mienh maiv duqv liepc dorng jaa nyei jauv, mv baac buatc Tin-Hungh ganh yiem ninh nyei waac liepc dorng jaa nyei jauv daaih bun mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv, weic naaiv Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix, mienh maiv dungx caeqv nqoi. Ninh tengx mbenc da'yietv norm cing-jaa, bungx da'yietv dauh siang-mbuangz yaac ceix fuqv bun da'yietv doic zoux cing-jaa nyei mienh. Dorng jaa nyei jauv maiv zeiz kungx eix leiz laengz ngaengc waac, maiv zeiz lomh nzoih dingc taux zinh nyaanh nyei jauv, yaac maiv zeiz i dauh mienh hnamv doic ziouc gapv daaih hnangv, mv baac benx Tin-Hungh ganh yiem ninh nyei waac liepc daaih nyei sic. Camv dauh mienh hnamv daaih, ninh mbuo dorng jaa nyei jauv se qiemx zuqc da'yietv kuaaiv dorng jaa nyei sou, caux oix zuqc maaih dauh zunh doz mienh. Mienh muoz aac, se gorngv meih oix zuqc longc yiem meih dorng jaa nyei jauv nor, meih oix zuqc maaih Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh maiv duqv tengx meih liepc dorng jaa nyei jauv, nqa'haav hingv meih ziouc buangh guaix nyauv haic aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ceix bun mienh dorng jaa benx i hmuangv, maaih dorn-jueiv, naaic se hmuangv doic nyei leiz. Hnangv Ging-Sou gorngv, i dauh ziouc benx yietc norm sin mi'aqv. Jaa-ndaangc mienh cuotv E^nden Huingx, Tin-Hungh ceix naaiv norm gorn bun ninh mbuo. Cuotv liuz bun saeng-kuv nyei ndopv ninh mbuo zoux lui-houx, bun Aa^ndam caux Haawaa zuqv hnangv. Tin-Hungh aengx bun nyungc ninh mbuo se dorng jaa nyei sou, naaic yiem E^nden Huingx liepc daaih nyei nduqc nyungc gorn hnangv. Mienh muoz aac, dorng jaa benx cing-nzengc nyei jiu tong, juangc jienv yiem cing-nzengc nyei. Weic naaiv kang sic, Siang-Ngaengc Waac nzutv zunv gorngv taux Tin-Hungh nyei za'eix se dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz. Yiem wuov Hipv^lu Sou 13 zaang da'4 yiemc. Hnangv naaic, maiv gunv doz-leiz fai mienh qiex jiez nyei sic, fai mienh ganh nyunc nyei, yaac maiv maaih leiz mietc dorng jaa nyei jauv. Yie sienx kungx maaih i nyungc haih dingh dorng jaa nyei jauv se: da'yietv, daic. Gengh zien nyei, daic liemh zeih dingh mienh jiu tong nyei jauv. Da'nyeic, maaih maiv ziepc zuoqv nyei hnyouv. Nqox fai auv maiv ziepc zuoqv, ziouc betv jiu tong nyei jauv benx i bung. Yiem loz-ngaengc waac haaix dauh hienx mienh oix zuqc dingc zuiz hniev haic. Mbuo buatc laaix naaiv Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux? Ging-Sou gorngv, se gorngv mienh bueix ganh nyei die nyei auv, ziouc baaic ninh nyei die, zungv oix zuqc zorqv ninh mbuo i dauh daix daic. Ninh mbuo ganh oix zuqc ndaam ganh nyei zuiz. Yiem wuov Lewi Sou 20 zaang da'10 yiemc. Se gorngv maiv dorng jaa nyei sieqv zuqc mienh gox ninh hienx dorn nor, leiz-latc gorngv, mv baac se gorngv ninh gox nyei waac zien nyei, sieqv yaac lorz maiv duqv haaix nyungc zoux zorng-zengx bun cing ninh maiv nziaauc jiex dorn. Ninh mbuo ziouc dorh naaiv dauh sieqv cuotv daaih yiem ninh nyei die nyei biauv nyei gaengh ndaangc. Wuov norm zingh nyei zuangx m'jangc dorn ziouc zorqv la'bieiv zong daic, weic zuqc ninh yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx zoux nyaiv haic nyei sic. Ninh corc yiem ninh nyei die nyei biauv wuov zanc, ninh zoux hnangv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn nor. Hnangv naaiv zoux ziouc bun yiem meih mbuo mbu'ndongx maiv maaih naaiv nyungc orqv sic. Yiem wuov Nzamc Leiz-Latc 22 zaang 20 taux 21 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem naaiv yie oix porv mengh deix dauh baav jorm hnyouv nyei Giduc Mienh, dorh Lomaa Sou da'7 zaang da'2 taux da'3 yiemc daaih zoux gorn-ndoqv bouh ganh hnamv jiex ndaangc nyei sic. Ninh gorngv leih auv nqox nyei mienh, se gorngv ninh nyei loz-auv fai nqox corc ziangh jienv nyei, ninh maiv haih aengx dorng jaa. Ninh mbuo gorngv, weic zuqc naaiv da'1 yiemc gorngv, hnangv m'sieqv dorn longc jienv nqox nor, nqox corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, auv zuqc dorng jaa nyei leiz gunv jienv. Mv baac se gorngv nqox daic, auv ziouc leih ndutv, maiv zuqc dorng jaa nyei leiz gunv aqv. Mv baac ninh mbuo la'kuqv nyungc mingh gorngv, leiz-latc dingc ziangx haaix dauh dorng liuz jaa aengx mingh hienx auv hienx nqox, ziouc zuqc mienh zorqv la'bieiv zong taux daic. Hnangv naaiv ziangh jienv nyei auv fai nqox ziouc benx auv-guaav fai nqox-guaav, maiv zuqc dorng jaa nyei leiz gunv aqv. Baulo dorh guangc auv-nqox nyei jauv daaih caux jienv maiv ziepc zuoqv nyei jauv porv mengh. Hnangv yiem 1 Ko^lin^to 7 zaang 15 yiemc ninh gorngv, maiv gunv auv fai nqox, se gorngv maiv sienx Yesu wuov dauh, oix leih sienx nyei wuov dauh, sueih ninh mingh aqv. Buangh zuqc naaiv nyungc sic nor aeqv, sienx Yesu wuov dauh auv fai nqox ziouc maiv zuqc aapv ganh diev jienv yiem, weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo baengh orn nyei yiem. Mienh muoz-doic aac, leiz-latc aengx maaih diuc oix zuqc porv mengh nyei se, yiem Nzamc Leiz-Latc Sou, mbuo buatc hnangv jangx Ging-Sou kungx gorngv m'sieqv dorn zoux dorngc, maiv gorngv taux m'jangc dorn. M'nziex meih maiv mengh baeqc weic haaix diuc mienh kungx oix hoic m'sieqv dorn. M'jangc dorn maiv zoux dorngc fai? Dorngc nyei oc. Yiem naaiv meih oix zuqc jangx jienv i diuc jauv. Da'yietv, yiem naaiv ninh mbuo gorngv taux dorngc nyei mienh se liemh m'jangc yaac dorngc, maiv zeiz m'sieqv dorn dorngc hnangv. Ging-Sou gorngv taux dorngc nyei mienh, eix leiz se mouz dauh baamh mienh. Mbuo yaac oix zuqc jangx jienv dorng jaa nyei jauv biux mengh taux Giduc zoux jiu-baang nyei jauv. Giduc maiv zoux dorngc haaix nyungc, mv baac jiu-baang dorngc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn daaih gauh muonc m'jangc dorn. Weic naaiv se gorngv m'sieqv dorn zoux dorngc zuiz, ninh nyei maengc se ndortv njiec gauh aiv. Maiv zeiz gorngv ninh gauh waaic m'jangc dorn, mv baac ninh zuqc buangh nyei sic se gauh orqv. Mienh muoz aac, yiem yie fu-sux Tin-Hungh zoqc haic nyei gong, yie buatc fu'jueiv maaih maiv benx nyei die, ninh mbuo yaac haih hingh jiex hoic ninh mbuo nyei sic. Mv baac buatc fu'jueiv maaih maiv benx nyei maa nor, ninh mbuo zungv maiv haih benx kuv fu'jueiv aqv. Maiv benx nyei die zoux bun fu'jueiv la'nyauv, mv baac kuv maa za'gengh haih zoux div die haic. Maa benx hnangv hmuangv doic nyei gorn. Maaih mienh cingv taux m'sieqv dorn zoux jiu-baang bieiv, mv baac ninh maiv laengz zoux. Ninh gorngv, Yie zuqc zoux haengh douh mingh lorz fu'jueiv faix, weic zuqc maaih juqv norm m'zing mangc jienv yie nyei. Yie yaac oix zuqc bun naaic deix m'zing mangc jienv Tin-Hungh. Tin-Hungh bun maa yiem biauv, hmuangv doic yaac bun ninh benx longc jienv jiex wuov dauh. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh zeix fu'jueiv sieqv bun ninh hlo daaih benx suonc nyei sieqv, hnamv duqv muonc yaac nzueic kuh mangc haic. Mv baac da'faanh m'sieqv dorn baamz zuiz nor, ziouc gauh oix cuotv domh sic. Ho^se^yaa douc nyei waac se m'sieqv dorn zoux dorngc, hmuangv doic da'hauv nyei sic. Naaic za'gengh doix ngaanc caux Tin-Hungh liepc daaih nyei jaa, yaac doix ngaanc caux Tin-Hungh bun m'sieqv dorn nyei za'eix. Tin-Hungh longc naaiv kang sic porv mengh taux Ziouv ganh nyei jauv. Yiem ndau-beih fangx mbuo buatc E^faa^im nyei mbong-juoqv, mv baac maaih norm faix nyei zingh maiv yiem ndau-beih nyei fangx. Yiem wuov maaih i dauh mienh lunx mienh, maaih dauh houh saeng heuc Ho^se^yaa, aengx maaih dauh sieqv dorn-yaang mbuox heuc Go^me. Ninh mbuo hnamv doic, yiem loz-hnoi taux ih zanc mienh daaih hnangv naaiv. Yie hnamv daaih ninh mbuo za'gengh hnamv doic, mv baac maiv hiuv weic haaix diuc Go^me zoux dorngc sic, mingh zoux loz-hnoi maiv benx nyei m'sieqv dorn zoux nyei gong. Ho^se^yaa hnyouv mun yaac nyaiv haic, m'nziex ninh hnamv taux Mose nyei leiz-latc. Ninh maaih lingc maaih leiz dorh ninh nyei auv daaih dorng jienv zingh nyei bieiv zeiv, ei jienv doz-leiz zoux. Ziux wuov nor, mienh haih longc la'bieiv zong taux Go^me daic, weic zuqc ninh zoux hnyouv maiv zingx bun ninh nyei nqox. Mienh muoz aac, naaiv kang sic zoux bun meih aengx jangx taux diuh jauv-louc nyei fai? Nqa'haav 700 hnyangx m'daaih yiem naaic norm mbong-juoqv, maaih dauh m'jangc heuc Yosepv. Ninh gorngv ziangh sieqv mbuox heuc Maa^li^yaa. Maiv fih hnangv nyei se Yosepv haiz jaav nyei fienx. Fin-mienh oix zuqc daaih gorngv zien sic nyei mbuox ninh. Mv baac Ho^se^yaa haiz se zien nyei sic, Go^me gengh zoux dorngc. Mienh muoz aac, yiem naaiv Ho^se^yaa Sou jiez gorn gorngv, Ziouv longc Ho^se^yaa douc daauh nzunc waac. Ziouv gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc mingh lorz dauh maaic buonv-sin nyei sieqv zoux auv, yaac duqv maaiz sin nyei fu'jueiv. Weic zuqc naaiv norm deic-bung maaih hienx nyei sic hlo haic, laaix ninh mbuo guangc Ziouv. Ho^se^yaa da'1 zaang da'2 yiemc. Porv mengh Ging-Sou nyei mienh gorngv naaiv benx waac-beiv, maiv zeiz zien sic. Hnangv naaiv nor, porv mengh Ging-Sou se zoux bun Ging-Sou njaaux nyei waac maiv maaih haaix nyungc hatc maaz haih hatc duqv mienh, ziouc zoux bun mienh youx maiv zeiz oix hiuv nyei. Mbuo oix zuqc laengz gorngv Tin-Hungh bun Ho^se^yaa zoux dorngc Mose nyei leiz-latc, weic zuqc eix leiz nor, oix zuqc zorqv la'bieiv zong ninh nyei auv, Go^me. Mv baac Tin-Hungh gorngv oix zuqc longc ninh zoux auv. Tin-Hungh mbuox Ho^se^yaa zoux nyei sic nzioux zoux bun ninh zungv haih ngaengc jienv. Mv baac ninh maiv hnangv naaic. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac gengh longc Go^me zoux auv, bun Go^me caux ninh yiem yaac longc ninh nyei mbuox. Bun mbuo muangx Baulo gorngv taux naaiv nyungc jiu tong. Ninh gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai? Mienh hienx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn ziouc caux wuov dauh benx yietc norm sin, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Ninh mbuo i dauh ziouc benx yietc norm sin mi'aqv. Yiem da'1 Ko^lin^to da'6 zaang 16 yiemc. Mienh muoz aac, meih haih bungx laangc nyei gorngv, naaic norm mungv mienh gorngv waac-huv, Ho^se^yaa nyei hmuangv doic zuqc mienh dorh daaih gorngv. Ho^se^yaa maaih buo dauh fu'jueiv, i dauh dorn, yietc dauh sieqv. Ninh nyei fu'jueiv nyei mbuox maaih eix leiz biux mengh taux gamh nziev haic nyei sic yaac donv I^saa^laa^en Mienh. Ninh nyei da'yietv dauh fu'jueiv benx dorn heuc Yitv^saa^laa^en, eix leiz se Tin-Hungh haaz nyim caux Tin-Hungh jaauv win. Naaiv Tin-Hungh caux Ho^se^yaa baeng zaqc gorngv taux Ye^hu Hungh nyei zeiv-fun. Ninh maiv ei jienv Tin-Hungh hatc nyei waac mietc nzengc Aa^hapc nyei fun-faqv, mv baac ziux ninh ganh nzorng mienh nyei sic jaauv win. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih gorngv, Yie oix bun I^saa^laa^en Mienh zuqc faqv nzaanx nzengc. Yie dingc ninh mbuo nyei zuiz yaac oix korv-lienh ninh mbuo. Ho^se^yaa nyei da'nyeic dauh fu'jueiv benx sieqv heuc Lo^lu^hamaa. Eix leiz se ninh maiv hiuv duqv jiex die korv-lienh nyei mueix. Maiv zeiz laaix ninh zoux gu hanh fu'jueiv, mv baac ninh maiv hiuv duqv haaix dauh benx ninh nyei die. Ho^se^yaa nyei hmuangv doic se mengh dauh waaic nyei. Ih zanc Tin-Hungh gorngv taux baqv bung mienh baaix miuc-fangx nyei sic, ninh gorngv, Yie maiv korv-lienh meih, weic zuqc yie maiv zeiz meih nyei die. Ho^se^yaa nyei da'faam dauh fu'jueiv benx dorn heuc Lo^aa^mi, eix leiz se maiv zoux yie nyei baeqc fingx. Se gorngv meih hnamv daaih naaiv joux waac biux mengh taux yietc dauh mienh hnangv, maiv zeiz gauh camv i laanh faaux maengx nor, ziouc maaih eix leiz gorngv, maiv zeiz yie nyei naamh nyouz fu'jueiv. Weic Ho^se^yaa caux mbuo lungh ndiev mienh se jienv haic nyei sic. Maaih jauv baav Giduc mienh njaaux gorngv, mouz dauh mienh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh gorngv, Maiv zeiz. Ninh maiv maaih gu'nguaaz toi. Ninh gorngv, Yie hiuv duqv haaix dauh benx yie nyei naamh nyouz. Meih hnamv daaih yie nyei naamh nyouz se benx baamh mienh nyei naamh nyouz fai? Zungv maiv zeiz. Kungx sienx kaux Ziouv Yesu Giduc duqv siang-yungz jiex nyei mienh benx yie nyei naamh nyouz. Ziouv Yesu wuov doic mienh gorngv ninh mbuo zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Ninh hemx naaic jauv mienh gorngv, Meih mbuo nyei die se mienv nyei hungh. Ninh mbuo maiv haih gorngv ganh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih se Lo^aa^mi, benx gu'nguaaz toi fai benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz? Meih haih duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Ging-Sou gorngv, Mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yiem Yo^han Sou da'1 zaang 12 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv douc Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, mbuo za'gengh zipv Ziouv Yesu, sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo za'gengh duqv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Tin-Hungh se benx mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnangv naaic, naaiv se benx jiez gorn dongh longc jienv haic nyei gorngv, mbuo haiz jorm hnyouv nyei gan longx sienx longx Tin-Hungh. Mbuo haiz jorm hnyouv nyei oix muangx Ging-Sou, oix hoqc Ging-Sou, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Za'gengh benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, ninh yaac m'daaih hnamv Tin-Hungh, za'gengh benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, ninh yaac hnamv Ging-Sou, oix muangx Ging-Sou, oix hoqc hiuv Ging-Sou liuz oix ei jienv zoux liuz bun mbuo nyei maengc haih duqv longx yiem naaiv norm seix zaangc. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh orqc, weic ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, mbuo aengx daaih juangc jienv muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou orqc. Ih hnoi tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei ziangh maengc oc. Nanv zien kuv fienx mingh zunc mbuo mienh, mbuo mienh sienx kaux Tin-Hungh. Laengz zoux Ziouv nyei haengh douh, tengx Ziouv douc waac bun taux mienh camv. Buatc mbong zorng yaac gengh hlang gauh, lamh zaux gaanv jienv mingh oc. Maaih mienh camv zuov jienv muangx doz, dongh nqemh gorx maiv gunv yiem haaix ndau. Nyutc biangv gemh dauh, naaiv beiv taux Ziouv nyei njang-laangc. Dongh hlang jiex nyei Tin-Hungh, aengx maaih ziex bung yaac gengh mingh maiv taux. Duqv mienh muoz ziex bung daaih taux, daaih caux jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz gengh a'hneiv njien-youh, gapv hnyouv ceng Ziouv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Nyutc biangv gemh dauh, naaiv beiv taux Ziouv nyei njang-laangc. Dongh hlang jiex nyei Tin-Hungh, aengx maaih ziex bung yaac gengh mingh maiv taux. Duqv mienh muoz ziex bung daaih taux, daaih caux jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz gengh a'hneiv njien-youh, gapv hnyouv ceng Ziouv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youh Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.